Þegar við margföldum saman tvo sviga, þá verðum við að passa að margfalda allt sem er inn í sviganum. Hérna sjáum við tvo sviga. Við þurfum að borga sig að gera þetta alltaf í sömu röð. Við byrjum hér. Þetta er að fyrsta sem við gerum. Þetta er númer 2. Þetta er númer 3. Og þetta hér er númer 4. Það sem við fáum út úr þessu í fyrsta er x sinnum x, það er x í öðru. X sinnum mínus 2 er mínus 2x. X plus 1 er plus x, ég skrifa bara x en ekki 1x. Og plus 1 sinnum mínus 2 eru mínus 2. Svo dreg ég þetta saman. Ég dreg saman það sem er 1 sem er þetta hinatvennt. 2 mínus 1 eru mínus 2 plus 1 segi ég eru mínus 1, þannig kemur mínus x hérna. Passa að gera þetta í, semst, alltaf í sömu röð, fyrst þetta, svo þetta, svo þetta, svo þetta, því það minkar líkurnar á að þið gerið mistök.